Hais nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus txiv mus hauj lwm lawm na yom, ces kuv nyob hauv tsev xwb. Ces kuv los kuj xyeej sij hawm me me thiab kuv tsis ua dab tsi thiab yom. Ces nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej kuj comment tuaj rau kuv hais tias kom wb los tham txog thiab wb los qhia nej sawv daws hais tias vim li cas wb ib leeg nyob ib sab ntuj deb tag npaum li no cas wb ho sib nrhiav tau thiab wb ho sib pom, thiab wb txoj kev ua nkauj ua nraug thaum wb tsis tau sib yuav nws ho zoo li cas, thiab ua cas wb ho sib paub na yom. Ces hnub no nws tsis nyob lawm na, ces nej yuav tsis pom nws os. Kuv mam li los qhia rau nej hais tias vim li cas wb ho sib nrhiav tau thiab vim li cas wb ho sib pom thiab ua cas wb ho tau los nyob ua ke na yom. Thiab kuv yuav los qhia txog ntawd hais tias tus neeg hlub yus nws zoo li cas, tus neeg tsis hlub yus nws zoo li cas na yom. Kuv tus txiv no no ces wb ib leeg nyob deb deb kawg nkaus li na. Nws nyob rau lub teem Has Zas lub hwm Xis Mees na yom, ho kuv nyob rau lub teem Xa La lub hwm Xoo Mav na. Wb ib leeg nyob ib qho deb deb kawg nkaus li tuaj ntawm nws, mus ntawm no mus rau pem peb lub zos na yom. Ces mus sawv ntxov ntxov ntawm no mus ces mus txog pem ces twb dub dub ntawm qhov muag lawm na, tab sis yeej tsis so li os, tsuas yog mus tsheb ceev ceev es mus tab txog, yeej tsis so qhov twg li, yeej yog mus ib hnub tab li tsaus ntuj no ces nws thiaj li txog pem peb na. Ces wb kuj nyob sib deb kawg nkaus li yom, tab sis mas vim tias nws yeej yog txoj hmoo thiab yom, nws yog txoj hmoo thiab thiaj sib pom thiaj sib paub thiaj tau nyob ua ke na yom. Ces kuv tus txiv no na yom, ces nws twb, ib yam li kuv hais yom, nws yeej yog txoj hmoo yom, nws hlob kuv 10 ntau xyoo li ntawd na. Kuv muaj 19 xyoo ho ntshe nws twb muaj 30 tawm xyoo li ntawd lawm yom, ces nws hlob kuv li 10 ntau xyoo li ntawd. Ces tej zaum yeej yog txoj hmoo thiab es nws twb yuav poj niam lawm los nkawd lub neej thiaj mus tsis tau na yom. Ces lub neej thiaj li piam tag ces kuv ho mam li paub nws thiab. Ho kuv los twb tham tau tus hluas nraug ntawd twb muaj me nyuam tag lawm los nws kuj tsis yuav kuv thiab. Kuj nyob nyob txog kuv los paub kuv tus hlub no thiab na yom. Ces tej zaum yeej yog wb txoj hmoo. Kuv tsis yog cov neeg zoo zoo nkauj, kuv tsis yog cov neeg txawj txawj ntse na. Tab sis kuv tus txiv no ces tsis paub tias xyov nej ntsia zoo cas yom, tab sis kuv ntsia ces nws yeej zoo zoo nraug thiab nws yeej phim phim zam thiab. Nws yog ib tug neeg txawj ntaub txawj ntawv yom, tab sis mas nws kuj hlub hlub kuv thiab. Ces kuv xav lawm tias nws yeej yog kuv txoj hmoo los yeej yog wb txoj hmoo los sib pom lawm na yom. Xws li tias wb txoj kev sib paub thiab wb txoj kev nkauj nraug na yom, wb tsis tau nkauj nraug ntev yom. Puag thaum kuv muaj kuv tus me ab tam sim no tau plaub lub hlis rau hauv plab na. Thaum ntawd kuv muaj kuv tus me ab tau plaub lub hlis rau hauv plab ces lub sij hawm ntawd nws yog lub sij hawm uas kuv mus thawj kuv tus hluas nraug tom lawv lub zos na yom. Kuv mus thawj kuv tus hluas nraug tom lawv lub zos ntawd ces lawv tsis kam yuav kuv ntawd na yom, ces kuv rov qab los txog tsev ces kuv los tsev tau ob peb hnub ces wb sib paub hauv Facebook na yom. Wb sib paub hauv Facebook ces nws thiaj sau sau ntawv tuaj rau kuv ces wb sib sau sau ntawv ua si rau thaum ntawd na yom. Ces kuv kuj qhia rau nws tias kuv muaj ib tug me ab li thiab kuv tus hluas nraug wb cov teeb meem wb tseem hais tsis tau tag li ntawd na yom. Ces nws kuj tuaj saib peb yom, nws tuaj saib peb rau thaum xyoo 2020, tej zaum yog xyoo 2020, xyoo 2020 thaum lub hli 3 na. Ces nws tuaj saib kuv rau thaum ntawd yom, ces nws tuaj txog ces nws tuaj saib peb ces wb yeej sib paub li yog phooj ywg xwb yom. Wb sib paub li yog phooj ywg ces nws kuj tuaj saib peb li ntawd, tab sis thaum ntawd kuv muaj kuv tus me ab tam sim no tau plaub lub hlis rau hauv plab yom. Ces kuv tsis paub hais tias xyov kuv tus hluas nraug wb puas tseem yuav sib yuav los yog wb tsis sib yuav lawm thiab. Ces kuv tus txiv tam sim no wb tsuas yog tham li phooj ywg xwb. Ces nws tuaj saib kuv, tuaj saib peb ib zaug rau thaum ntawd ces nws rov qab los tsev lawm na. Rov qab los tsev lawm ces wb tsuas yog tham hauv lub xov tooj thiab tham hauv Facebook, ua si hauv Facebook tham hauv. Kuv tus txiv no ces thaum wb ua nkauj ua nraug ces nws nyob deb deb ces nws yog ib tug neeg xis xis neeg thiab na yom, ces hluas nkauj los kuj nyiam coob coob kawg nkaus li thiab. Ces nws kuj tham tham hluas nkauj kawg nkaus li na, ces kuv kuj tsis paub hais tias kuv puas yuav yog tus tau nrog nws nyob ua ke li yom. Tab sis kuv yeej hlub nws thiab nyiam nws kawg nkaus li yom. Ces thaum kuv tus hluas nraug wb muab wb cov rooj plaub hais tag lawm nws tsis yuav kuv lawm na yom, ces thaum ko ces kuv los nyob kuv ib leeg. Ces wb twb sib tso tau ib ntus lawm na, wb twb sib tso tau ib ntus wb twb tsis sib tham lawm yom. Tab sis mas ntev ntev mus ces nws kuj rov qab nug kuv moo thiab, ces wb kuj rov qab hais lus thiab rov qab sib tham. Ces kuv kuj nrog nws sau sau ntawv, wb kuj tham li phooj ywg xwb, kuj tsis xav tias yuav tau los nrog nws nyob ua ke yom. Yus yeej xav tias yus ib tug neeg tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab yus yog ib tug neeg uas tsis paub yam dab tsi ces tej zaum yus tsis muaj txoj hmoo uas tau nrog nws nyob. Yus tsuas yog muaj txoj hmoo tau nrog nws tham xov tooj thiab ua phooj ywg nyob rau hauv Facebook li ntawd xwb. Nws ib txwm hais rau kuv tias nws yeej yuav tuaj saib kuv, nws yeej yuav tuaj coj kuv los nrog nws nyob yom, tab sis kuv yeej tsis ntseeg nws na. Kuv yeej tsis ntseeg nws. Txhua txhua zaus nws yeej mus tham hluas nkauj, mus nrog tej phooj ywg hluas nkauj ua si, ces kuv yeej mob mob siab yom, thiab kuv yeej quaj quaj kawg nkaus li na. Kuv yeej xav tias yeej tsis muaj txoj hmoo, yeej tsis muaj hnub uas kuv tau nrog nws nyob ua ke na yom. Kuv yeej xav tias nws yog ib tug neeg txawj ntse thiab nws ib tug neeg zoo nraug ces ntshe nws yeej yuav tsis kam nrog kuv koom ib lub neej li. Tab sis ib txwm los ces kuv yog ib tug neeg muaj txoj kev hlub saib muaj muaj nuj nqis na yom. Ces kuv yeej xav hais tias cia kuv hlub nws, txawm kuv hlub nws ib hnub tom qab nws tsis hlub kuv, nws yuav lwm tus lawm los kuv tsis tu siab yom. Ces kuv kuj ua siab ntev tos nws tau yuav luag ob lub xyoos na. Kuv twb tos nws yuav luag tau ob lub xyoos yom. Koj saib, kuv tos puag thaum lub hli 3 xyoo 2020 ces txog tav no na, ces tav no nws mam li tuaj saib, tuaj pem peb yom, nws mam tuaj pem peb ces nws mam li tuaj coj kuv los na yom. Ces thaum nws tuaj coj tau kuv los lawm ces kuv yeej xav hais tias, thaum nws rov qab tuaj saib kuv lawm na yom, ces kuv yeej xav hais tias nws zoo li ib zaj npau suav. Xyov kuv puas xav tias nws yog npau suav na yom, kuv puas xav tias nws yog npau suav. Kuv ntshai ib hnub nws zaj npau suav no nws rov qab tsim los na yom. Kuv xav tias nws yog npau suav xwb, kuv tus txiv no nws yeej tsis lam hlub kuv, nws yeej tsis lam tuaj coj kuv los nrog nws nyob li no li no, kuv xav li ntawd na yom. Tab sis kuv twb los nyob tau npaum li no hnub lawm ces nyaj tsis yog npau suav lawm, nyaj nws yog tiag yom. Ces kuv mam li paub hais tias, kuv tsis paub tias lub neej tom ntej no wb yuav zoo li cas yom. Tab sis hnub no nws tseem hlub kuv no ces kuv paub hnub no xwb, ho tom qab no txawm yuav zoo li cas los nws yog yav tom qab los yog peb lub neej peb tsis pom tom ntej na yom. Thiab ua niam txiv nyob lawm ces yeej yuav muaj lus sib cav sib ceg, muaj lus sib chim. Tab sis xyoo no yog tseem sib hlub no ces xam hnub no xwb yom, xam hnub tseem sib hlub xwb. Kuv thiaj mam paub tias tus neeg uas nws hlub yus tiag nws tsis hais lo lus hlub yus ntau ntau, thiab tus neeg uas nws xav yuav yus, nws yuav yus tiag na yom, nws hlub yus tiag ces nws tsis hais tas li rau yus tias nws hlub yus, thiab nws tsis hais tas li rau yus hais tias nws yeej yuav yuav yus xwb, nws tsis cog lus rau yus na yom. Kuv tus txiv tam sim no na, nws thaum wb ua nkauj ua nraug nws tsis muaj ib lo nyas los yog tias cog lus ruaj ruaj rau kuv hais tias kuv yuav tsum yuav koj xwb, nws tsis muaj lo lus ntawd na yom. Nws tsuas hais rau kuv tias yog wb txoj hmoo txog ces wb yeej tau nyob ua ke xwb, nws tsuas hais li ntawd xwb yom. Thiab nws tsis hais lo lus tias sim neej no kuv hlub koj ib leeg xwb, nws tsis hais lo lus li ntawd rau kuv tas li na yom. Nws tsis hais lo lus li ntawd rau kuv tas li. Ces kuv thiaj mam paub hais tias tus neeg uas nws hlub yus tiag nws tsis hais lo lus hlub ntau ntau, thiab tsis tas hais tias nws yuav niaj hnub hais rau yus tias nws yuav yuav yus, tsis tas nws yuav niaj hnub cog lus rau yus tias nws yuav hlub yus xwb. Yog nws cog lus ntau ntau rau yus thiab nws hais hlub yus tas li los yog nws twb tsis yuav yus thiab nws twb tsis hlub yus ces nws twb tsis muaj nuj nqis dab tsi. Kuv tsis paub tias lwm hnub nws yuav zoo li cas tab sis mas kuv los tau nws ces nws hlub hlub kuv. Nws tsis yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj zoo yam li sawv daws xav na yom. Nws tsis yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj, nws kuj nyob txom txom nyem xwb thiab tab sis mas nws yog ib tug txiv neej uas nws muaj hnub nyoog lawm ces nws paub xav. Ces txawm tias tom qab no wb lub neej yuav muaj teeb meem dab tsi los kev niam txiv ces nws yeej yuav muaj lus sib cav sib ceg, nws yeej yuav muaj lus sib chim na yom. Tab sis hnub no nws tseem hlub hlub kuv ces kuv tias nws hlub kuv. Ces kuv tus txiv no ces nws tsis nyiam, nws tsis yog cov neeg uas nws nyiam hais rau kuv tas li tias nws hlub kuv na yom. Thaum wb tseem ua nkauj nraug ces nws yeej tham tham hluas nkauj kawg nkaus tab sis mas qhov ntawd ces nws tsis tau yog kuv tus ces nws yeej tham tham yom. Tab sis mas tam sim no ces kuv tsis paub tias nws tham los tsis tham tab sis mas kuv tau nrog nws nyob ces kuv yog tus nws xaiv lawm, thiab nws twb yog tus kuv xaiv lawm kuv thiaj tau nrog nws nyob ua ke no yom. Ces tej zaum nej twb cem cem tias ua cas nws phem ua luaj kuv ho yuav nws, ho ib nrab kuj cem cem tias ua cas ib tug neeg zoo li kuv twb muaj me nyuam tsaub tag li no nws ho yuav kuv. Kuv hais rau nej hais tias txog txij wb sib sau los nyob ua ke thiab txog txij wb txiav txim siab nyob ua ke ces wb ob lub siab yeej coj sib haum thiab wb hais lus yeej sib haum. Wb ob tug kheej yog ob tug wb sib paub zoo dua lawm na yom. Wb sib paub zoo dua uas nej cov nyob sab nraud lawm, ces wb thiaj los nyob ua ke. Tsis yog hais tias, vim tias wb nyias yeej raug raug kev txom nyem nyias lawm na yom, nyias yeej raug raug kev txom nyem nyias lawm ces nyias yeej paub paub nyias lawm. Ho nej hais tias kuv phem heev cas nws ho yuav kuv, ho nws twb phem ua luaj cas kuv ho yuav nws. Tab sis mas qhov ntawd ces tsis quav ntsej txog yom, tsuas yog hais tias nws thiab kuv wb sib ntseeg siab thiab wb sib hlub xwb. Kuv ces kuv yog ib tug neeg ruam ruam, kuv tsis paub ntaub paub ntawv na yom, tab sis kuv tau nws lawm ces kuv zoo zoo siab hais tias kuv tus txiv nws twb paub ntaub paub ntawv lawm, ces kuv ua dab tsi los kuv tsis txhawj lawm. Ho nws niam nws txiv lawv los kuj hlub kuv na yom. Ces kuv twb tsis nco qab txog lub neej yav tas los, kuv twb tsis khuv xim txog lub neej yav tas los. Tej zaum lawv twb tsis khuv xim kuv thiab yom, vim tias lawv yeej pom kuv yog ib tug neeg tsis zoo ces lawv thiaj tsis kam yuav kuv ces lawv twb tsis khuv xim kuv thiab. Tab sis ntawm kuv tus kheej ces kuv haj yam tsis khuv xim lawv lawm thiab na yom. Txawm hais tias kuv tus txiv yuav hlub kuv los kuv yeej tsis khuv xim lawv, ho nws tsis hlub kuv los kuv yeej tsis khuv xim txog lawv. Vim tias lub neej yav tas los nws txom nyem thiab nws muaj kev tu siab rau kuv ntau ntau yam kawg nkaus li. Ces hnub no kuv los tau kuv tus txiv lawm, nws twb hlub hlub kuv lawm ces kuv tsis nco txog yav tas los lawm. Vim tias kuv tus txiv no na yom, kuv yeej tsis muaj qhov ntseeg tias nws yuav hlub kuv thiab nws yuav yuav kuv li. Tab sis mas thaum uas kuv tau nrog nws nyob ua ke, kuv thiaj paub hais tias nws yeej hlub kuv tiag yom. Tab sis nws yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm ces nws tsis hais ntau ntau rau kuv tias nws hlub kuv, nws tsis hais tas li rau kuv hais tias nws nyiam kuv na yom. Ces hnub no kuv thiaj paub hais tias tus neeg uas nws nyiam yus tiag thiab tus neeg uas nws hlub yus tiag nws tsis hais tas li tas li tas li rau yus tias nws hlub yus na. Ho yog tus neeg uas nws nyav rau yus, txawm tias nws twb nrog yus cog lus li ub li no, nyav rau yus ib puas tsav yam los yog tias nws twb tsis yuav yus ces kuj zoo li kuv tus hluas nraug yav tas los ntawd thiab. Ces cov txiv neej zoo li no ces ntshe yav tag los yus xav tias lub ntiaj teb no tsis muaj txiv neej lawm, yus thiaj li ua luaj li rau nws xwb. Yog kuv paub hais tias tom ntej no kuv tseem tshuav nws na, ces ntshe kuv twb tsis tham tus neeg uas nws tsis hlub kuv na yom, es kuv xum nyob txog tav li no kuv mam li ntsib nws. Tab sis ntshe nws yeej yog kuv txoj hmoo na yom, nws yeej yog kuv txoj hmoo. Ho yog hais tias tsis yog kuv txoj hmoo ces ntshe tej zaum nws twb yuav kuv lawm thiab. Tab sis yog hais tias hnub ntawd yog kuv yuav ces ntshe xyov niaj hnub nim no kuv lub neej nws zoo li cas thiab yom. Ces kuv los tau kuv tus txiv no ces nej hais tias kuv tus txiv ua hauj lwm dab tsi no yom. Kuv tus txiv nws ua kws kho mob na, nws ua kws kho mob ces wb tsis nyob pem tsev yom, kuv tuaj nrog nws nyob nram nroog no. Kuv tuaj nrog nws nyob nram nroog no ces nws ua hauj lwm ces kuv tsuas yog ua me ntsis YouTube li ntawd los yog hais tias muag me ntsis khoom online li ntawd xwb no yom. Ces kuv tuaj nrog nws nyob rau hauv nroog, txawm tias ib hnub tom qab lub neej yuav zoo li cas los kuv txaus siab yom, vim tias hnub no twb muaj nws hlub hlub kuv thiab twb muaj nws hlub hlub kuv tus me ntxhais wb lawm yom. Ces peb yuav ua lub neej sib sib hlub, txawm hais tias peb txom txom nyem, peb tsis muaj qab noj ib yam luag tej, peb tsis muaj vaj muaj tse zoo zoo nrog luag nyob, peb tsis muaj tsheb zoo zoo nrog luag caij los tsuas yog peb sib sib hlub xwb ces twb zoo zoo siab kawg nkaus li lawm yom. Es leej twg txawm yuav hais tias kuv yog ib tug neeg phem, kuv yog ib tug neeg zoo li cas los tsis ua li cas na yom. Hnub no kuv tus txiv pom kuv yog tus neeg hlub nws, nws muab kuv coj los nrog nws nyob lawm ces kuv tsuas yog nws hlub kuv, kuv hlub nws xwb ces zoo lawm. Ho yog tias cov sab nraud no ces leej twg txawm yuav hais li cas rau kuv los tsis ua li cas na. Ces nej hais tias nej xav xav paub txog wb lub neej tias wb sib paub li cas yom, ces kuv los qhia me ntsis li ntawd rau nej xwb. Wb sib paub hauv Facebook xwb na yom, wb sib paub hauv Facebook ces nws tuaj saib kuv, wb sib paub hauv huab hauv cua ces wb sib ntsib li ntawd ces wb thiaj sib nrhiav tau li ntawd xwb. Ces kuv yog Hmoob Dawb na, kuv yog nkauj Hmoob Dawb, kuv yog cov nkauj Hmoob Xyooj yom, ho nws yog cov Hmoob Lees na yom, wb hais lus thiaj tsis sib thooj yam na. Ces wb hais lus tsis thooj yam, nws hais lus sim sim, kuv hais lus meej meej ces wb hais lus tsis zoo yam na yom. Tab sis mas nej cov phooj ywg nej mloog wb hais lus los nej txhob luag luag wb thiab na yom. Ces kuv los tham li me ntsis li ntawd rau nej sawv daws tau paub xwb. Yog tias muaj lwm lub sij hawm no ces peb mam sib ntsib dua thiab. Kuv tseem yuav thaij video ntau ntau rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib los yog kuv tsoom niam tsoom txiv nyob rau sab teb chaws tim ub nej tau pom hais tias kuv los nyob lub teb chaws zoo li cas thiab roob hav zoo li cas, kho siab zoo li cas. Kuv nyuam qhuav los xwb ces kuv tseem tsis tau mus ua si li na yom, kuv tseem tsis tau mus ua si, tsis tau mus thaij roob thaij hav rau nej saib li. Ces hnub twg yog tias nws ua hauj lwm, nws so hauj lwm no ces nws coj kuv, peb mam li mus thaij roob hav rau nej saib na. Ces thov kom nej pab txhawb nqa wb thiab yom, vim tias wb tseem txom txom nyem thiab na yom, vim tias wb tseem txom txom nyem thiab ces thov kom nej sawv, cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau txhua lub teb chaws thov nej pab txhawb nqa wb niam txiv thiab na yom. Vim tias tam sim no wb los kuj muaj ob tug me ntxhais thiab, nws ib tug kuv ib tug yom. Ces wb kuj tseem txom txom nyem kawg nkaus li thiab, tab sis mas thov kom nej pab txhawb nqa wb thiab, wb ho sib sib hlub thiab ces wb lub neej yeej nyob tshav ntuj nrig lawm na yom. Ces kuv los qhia li ntawd rau nej xwb es mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, wb sib ntsib dua.